Puilano lamsogo Tipri Khorang naitongnai joto Tipri takhuk tai bukhuk chwngno. Puilano lamsogo Tipri Khorang habadongni phaising tei dadano nini sinimung kisa rwdi. Ani sinimung khai, ani 46 Surumani, ang Central YTF ang sodosyo kaisa tongo. Hingkhe khai ani bumung khai Partho Halam, ani parani bumung khai Kanailal Halam para. Nokni je 46 Surma eba je oro assembly o, omo hai khe bwskangni je chongmari no naharwi bwswk jora twi je samung tangjak abo kisa sai khna. Chini norokni wngkha channel khorang tong, Tripura Khorang na, Tripura Khorang no ang paiphle hambai ma rio, borom rio. Norokni bisingtwi, norokni channel bisingtwi no ani Surumani je area report ang sanai, sanai lukurokno, lukurokbo buji naithok. Tei ani oroni area ni hwnkha khai chwng bubagra jeta chwngni SC reserve o jeta tabuk yapri sewi chwng samung tangmani chwng mano ground report chini kaham no chwng YTF, TWF, district, Motha bai joto chwng thansa khlaino kwrwngwi chwng GP area jaga rogo kwbangma chwng habwi tabuk yapri selai tongo, tabuk protekti khana basoni, khana basoni khlai chwng protekti dino chwng wngkha joining khlai tongo, joining nai tongo chwng. Chini Mothano hamjago, kenono hamjakha, bubagrani ei je bini ideology no hamjagwi kwbangma wansa rokbo hamjago, kenono bubagrani ideology no hamjakha, bo jati gostini dhormoni kunu saya, jotono bo hamjago. Tini Hindustani bosong rokno phaidi, tini Muslim somprodayo phaidi, wansa bosong rokno phaidi, Tiprasa to, Tiprasani bisingo chwngno jotono thansa wngnai di hinwi samung yapri semani. Chini ei je tabuk 2023 o chongmari o chwng tabuk samung tangmani chwng kwbangma jaga chwngno loge riwi tongo buini bosong rok. Wngkha thuruksa bosong, Hindustani bosong, Muslim bosong rok. Bubagrano no chwng naio, ei 2023 o chwng bonono vote rinai, bonono bini bisingtwino chwng sorkar tubunai hinwi ei Suruma o kwbangma wansa rok tabuk borok bo loge ri phaikha chwngno. Chwngbo chwng achugwi tongliya, oroni kwbangma leader rok chwng jaga 46 Suruma o chwng joto chwng chini TWF, YTF, Motha district joto yapri selai chwng jani jan chwng samung tanglaikha hinmaya, chwng jotono kuthumnai chwng tini oro nwng hapdi pholna o jaga nwng fill khlaidi hinwi chwng baklaijak chwng chini Suruma tabuk ei je constituency chini jaga o chwng kwbangma samung tangwi tongo. Chini samung success wngnai bubagrani yak romwi bini bisingtwi chwng Surumano nichito chwng joy khlainai asa khlaio. Bwskango chwng oro chini candidate je phano candidate tongthong, candidate tabukbo chwng mayakho, tini khana bisingo to chwng bubagrani press meet o chwng khananai, bubagra jano rinai bonono chwng loge riwi bo baino chwng samung tangwi yapri kwrak khlaino chwng sorkar tubunai. Ei je SC reserve o chwng tubunai tubunai abo chaitoklai tongo. Ani kok ya obo khai jonosadharon voter rokni kok. Voter rok je digi chwng thango, voter rok sao Tipra Motha sara chwng siniya, tai BJP, CPM, Congress hinwi kebo no siniya. Borok saimano bubagrano chwng loge rinai hinwi kwbangma lukurok chwngno chwng bai kwrwngo kok salai tongo. Hingkhe thanai rogo bo je by election wngmani jaga rogo, oro je 46 Surma o, oro aphuru bo je bubagrano loge rinai, mane election by election jitinai hinwi rok sajakmani je lukurokni khuktwi, diba? Hingkhe omo hai rok de je bwskangni se chongmari 16 February ni chongmari rogo bo de omo hai rok de wngwi thangna nini bo hai? Ani uansukmani kaisa chini by election ni salai chini tabuk ei je thik 2023 ni chongmari o 16 tarik February maso vote wngnai, kabang kuk mannai, chwng joto jaga chwng 46 Surma o chwng jeta ground report o chwng ground o chwng samung tangmani bisingtwi chwng thangwi mankha, chwng protekti voter rok nogo chwng kok mankha, report mankha, chwng Mothano jesa phano chwng lai rinai, jesa phano Mothano chwng tubunai hinwi ei Surma o kwbangma voter rok bai amjonota rok kok salai tongo tabuk. Hinkhe tai kaisa oro je tabuk Tiprasa hinwi thansa wng tongmale tamni bagwi wansa rwng twi. Hinkhe o wansani je dabi, Tiprasani wngkha Greater Tipraland. Greater Tipraland no jodi se bubagrani je naharmung manwi thangkhe wansarokni dabi bai Tiprasarokni dabi le bomo hai jaga soinai? Abo o jaga kaham no ano question khlaimani. Abo actually bubagra o naikha bini je Tiprasa no thansa khlaiwi tai wansarokno ei citizen, wngkha citizen ani khorang bo chaya sanani khub muchungjago, kintu tobe ani khorang chayani bagwi ano Tiprasa lukurok wansa bosong phano wngthong, thuruksa bosong phano wngthong, ang nakar sano. Hwnkhe ani khorang chayani bagwi ang khub sanani le muchungo. Kintu oboni bisoi ang matter sanani kha ani khorang khub chaya, ani khorang chakha khai ang bo sukrupui sakrapui sakhamung. Kintu nangkhai ang bwskango ang election paimani pore phano nangkha khai o abo kok sana. Kintu sanani muchungo ani khorang jor khlai ang sathok. Kisisa sai khwnarwdi ta, oboni reason tamo, mane part tamo mai? Obo kunu part kwrwi, oboni actually chwng bubagra jara minority tongnai, chwng bishes jemon Tiprasa simi minority ya, thuruksa bosong rogo minority Hindustani o tongo, wansa bisingo tongo minority bai sungjakya, borokno tini priority riya, ba borokno sujug subida riya, obo twi se Greater Tipraland bubagra swnamnani hinwi no i wansa bosongni borokni citizenship wansa obo o je committee kaisa kharimani borokno naharwi no i je mothano bai khlai Greater Tipraland no bo dabi khlaimani. So, borokno kunu khibiwi chwng mankhai obo wansarokni chwng jati birodhi hwnmani o kok thangya, o kok kunu oro dhormo, wngkha dhormoni o ya, jatini birodhi o ya. Greater kaisa chwngno mwthangnani, mane Tiprasa simi ya, jara Tiprasani outer o tongo, GP area o tongo, jemon Tiprasa rok bo tongo, Hindustani o tongo, wansa o tongo, kwbangma jati rok sungjakya, borok lanchito banchito tongnai rokni bagwi bo sano, jotoni bagwi no sano, bono Greater kaisa sano. Acha, paithak digi thanglaichinai hai diba na? Je bwskangni chongmari no twiwi no. Je bwskang chongmari o phainai 16 tarik o je chongmari. Hinkhe tabuk saklaijak joto thwngthwng bedek no tini khaito CPM khaito saklaikha, tini khaito BJP ni phano saklai mano hai diba. Tipra Motha le buphuru saklaijak saimaya hai phano je nini uansukmung thanai salo je Delhi hasteo je BJP ni borok bo thangkha, Tipra Motha ni borok bo thangkha, hinkhe je oro salaimani je kok rok le nini thani kunu message rok de man, nwng kaisa central body no tongwi tongmani ba? Ani central body tong phano ang o jaga ta thangwi chwng Delhi o actually o chaplaimani jaga, o je Greater Tipraland sanlaimani jaga to thangya. Kintu mobile o nugo, chwng network o nugo, chini Greater Tipraland no borok chini dabi no writing paper rimaya hinwi no, oswkno ang nugo writing paper rimaya hinwi no alliance kwrwi. Tabuk chwng Tipra Motha chwng chini dol kaisano chwng lorai khlainai, kebo bai alliance kwrwi. Chini writing paper je sorkar chini dabi je kendro sorkar phano wngthong chini dabi rimankhai to alliance no wngkha BJP bai, hoitoba Congress bai phano wngkha, tini CPM bai phano wngkha, BJP rok no wngkha, uaisa thangkha, wngkha miya to 26 tarik, 27 tarik, wngkha 25 tarik thangkha borok, 25 tarik thangmani pore ugulo chwng tini khnakha. Chwng kunu update, tabuk borok update manmani suk, tabuk kunu reply riyakho. Chini reply riyakho bolte borok bai kunu yak se romlaiya, jani jan batai lainani se. Chini Greater Tipraland no rimaya, chwng chini lorai, chini lorai no khlainai chwngno. Chwng kendro sorkar no naiya, chwng kebo no naiya. Chwng chini bubagrani bisingtwi bubagra bono bini phan tongsak chini bagwi mwthangnani chwngno jara greater jara tongnai khopjaknai wngkhonai hinwi bo thangwi sanmani abo borok bini commitment rimanliya, obono chwng lorai khlainai. Nangkha khai thwikhai thungnai, nangkhai thwi phano riyano, nangkha khai jan phano riyano. Obono ani message lukurokno. Belai hambai khna man khna je bwskango je chongmani bo kwplai wngwi bo borok bataiya oro kwplai wngnai hinwi bo bini khuktwini khna kha. Nai tongdi Tipri Khorang. Hambai.